arkadaşlar, ben Oyunlar TV'den Beren. Hatta sizlerle 2016'da 2 tane video çekmiştim. Bugün sizlerle ikinci slime'ımı yapacağım. Birinci slime'ımın videosunu atamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bugün zıplayan pembe oyun jeliyle yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada tamam, boraksımızı ben önceden hazırlamıştım zaten. Boraksımız duruyor. Şimdi bunlar bir su bardağı ekleyeceğimiz için bir su bardağına koyuyoruz. Arkadaşlar, bu video çok heyecanlandığım için biraz şey olabilir ama lütfen siz de bana yardım edin. Arkadaşlar, zıplayan oyun jeliyle yaptığımız zaman hiç şey yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar, ben kullanma kılavuzuna bakarak yapıyorum. Çünkü fazla bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi katmıştım ben. Size de göstereyim. Bir bakın. Biraz pembeleşti ama siz göremiyorsunuz. Ben bir türlü kamerayı yapamadım. Şu kenardan pembeliği görüyorsunuz herhalde, bakın. Ben o yüzden cam seçtim, siz görün diye. Biraz yarım borak atalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, biz boraksımıza attık. Toplanma oluştu biraz. Hemen toplanma oluştu arkadaşlar. Toplanıyor. Çok heyecanlandım. Toplandı biraz. Karıştıralım bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, diğer videolarımda karşınızda olurum. Çünkü ben kuzenimle yapmıştım slime'ımı. Onu atamadık. Onların evinde internet yoktu. O yüzden ben de burada babaannemgilin evinde internet bulunca hemen bir video çekmek istedim. Malzemelerini aldım ve şimdi çekiyorum sizlere. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar, biraz oluştu ama şu kaşıktan dolayı yapamıyorum ben. Arkadaşlar, pembeliği siz de kamerada biraz görüyorsunuz ama orada çok açık görüyorsunuz. Burada çok şey oluyor. Suyunu toplamadı ama. Arkadaşlar, birazdan elimle karıştıracağım. Şimdi biraz da elimle karıştırayım. Çok güzel oldu herhalde. İnşallah olmuştur. Biraz sulu boraks attığım için ama fazla da boraks atmamıştım ben. Arkadaşlar, lütfen. Yanlış yaptıysam lütfen söyleyin. Yorumlarınızda görmek istiyorum. Arkadaşlar, bir de bunlar 1 saat bekliyor biliyorsunuz. 1 saat mi, öyle bir şeydi. Biz beklemeden yaptık ama. Arkadaşlar, oldu herhalde. Bakın. Arkadaşlar, ben masayı temizleyip sizlerle beraber yine birlikteyiz. Evet arkadaşlar, sadece slime'ımı alıp geldim. Şimdi sizinle birlikte slime'ımla oynayalım. Şimdi hep beraber slime'ımla. Arkadaşlar, çok güzel olmuş. Eski slime'ımdan daha iyi olmuş.
Arkadaşlar çok iyi patlıyor bu slime. Ay, çok eğlenceli bir slime arkadaşlar. Yalnız içinden böyle küçük parçalar çıkıyor. Bu arada arkadaşlar siz slime'ın rengini kamerada biraz açık görüyorsunuz ama bu biraz koyu. Çok eğlenceli bir slime arkadaşlar. Bakın şurada bir tane balon çıktı. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli arkadaşlar. Bu arada böyle arkamdan gelen gereksiz sesler için çok özür dilerim sizlerden. Hangi ses geçiyor? Şöyle hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar, çok güzel slime oldu. Bu videomu da sizlerle bitirmiş olmalıyım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.